August tal 19 Salmari bo haste gwnangwi no hapangni simi chengwi juda juda motha NGO rokni bwkhaktwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni philsa 16 achaima sal palaijagwi tongo hom nutom khlai. Abo hai kheno Longtrai Valley Dholai Tripura 48 Koromsarni Hogo Twisa TEF ni luajimung bai Maharaja ni achaima sal palaijakha. Manjakha MLA Paul Dangsu, Dholai Hangkorni TEF ni President Uttom Kumar Tripura khobwi TEF ni juda juda adongrok. Tini chini Kok Tripura media no belai khe hambai ma rwo. Tamoni hinba chwngno phai swngpaimani bagwi tini 116 tom chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaimani sal. Chwng tini Tripura Employee Federation Dholai Political District ni uansukmani bai chwng tini Hokur Twisa chini district office deio Maharaja ni achaimani salno palai tongo. Bepar khai chini 184 jona raja bongso la jotoni paithak raja hinkhai chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bini achaimani no chwng chini TEF, chini kormochari rok joto miliwi bini achaimani no palon khaio. O pandao ba o bubagra ni achaima salno palaimani phaio, sabo kok sai mano? Tini indaio i pandago, bubagra achaimani o pandago phai manjakha chini borom gwnang MLA Paul Dangsu, bini tai program tongo hinwi bo ta chini kok khungsa khungnwi sai no thangkha. Bini logio taibo tongo chini social neta rok wngnani local ni. Tai oro phai manjak phaikha samungni chini TEF ni adom songrok, tai Nepal Tila ni Koromsarani joto jagani phai manjak phaikha. Kirimani tongmani tai tamo sajaknai chini employment career tamo wngnai, aborok joto kisu kirima bagwi. Phiya situation change wngkha tabuk. Tabuk chwng onek kwtal yapri decision different wnglaikha, change wnglaikha, phan mankha. Chini sakao phan manai tongma bagwi. Chini bubagra Bir Bikram, architect of modern generation. Bono tangwi architect hinjak hwnkhe onek kom boyoso different country, kwbangma country o thangwi bo research khaikha, kwbangma royal family ni borok bai malaikha, malaiwi different project, city bahai khe wngna nang, administration bahai khe cholina nang, colleges, institute bahai khe khulokna nang, aborokno study khaiwi Tripura o implement khaikha. Aboni bagwi modern architect hinwi hinjago. 1923 Singhasono jehetu bo raja hwnwi governor bai wngkok khaijakha, tei 1947 jora. Khub kom time o aswk khai visionary king India o onek kom hinwi hinjago. 184 kings oro rule khai thangmani bisi. Bono sob theke upgraded tai sinai nuknai raja hinwi porichoi rwjago. Chini kwbangma political leaders rok tamo khai Tripura o khai chwngno chini raja rokni sombondhe siniya khe tono. Kintu onno state o thangna khe borok tamo khai chini raja ni mung bai no borok kwbangma sinimung tubui phai je chwng royal princely state ni phaio. Chini oro aswk raja, raja rok khai thangkha. Chini oro British rok rule khaimaliya. Chwng World War II o chini sena rok kha. Amo hai khe kwbangma kok rok phalwi ayang khe bumung nao, kintu chini state o khe tamo khai chwngno siniya khe tono. Phiya tabuk situation change wngkha, chini onek to kwpal kaham hwnwi mano. Tai bwskango bo chwng Maharaj ni je legacy, je Maharaj ni je phwrwngmung, je bini sinimung chwng hai khe no rwui kalang kalang lai no, kaisa kok hai no, ang kok hai.